الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаб тема нилъер ккола истигъаса. Гьеб ккола лъикӀал чагӀазе ахӀизе бегьулищ, бегьуларищин абун. Бициялъе сабаб щибин абунани, жакъасеб къуялъ интернет баккидал, лъалевги лъаларевги кӀалъазе лъугьун, цо-цо чи лъугьула, жодоца, жодода битӀун гьеб истигъаса абулеб жоги бичӀчӀичӀого, гӀадамал жодоца куфруялде, ширкалде гӀунтӀизариз. Нижедаго цояс абулеб рагӀаралда релълъун, мун дов хатмуялде улевищила, дубайила, истигъасайилан жо бугони бегьуларилаха, доб цинги ширк кколин абун. Гьелъ нилъеца, диналъул вацал, ширкалда тезе бегьилищха? Гьеб ккана сабаб гьелъул дагьа-макъаб бичӀчӀи кье, хасго къватӀисахун жанир ругезе цо-цояз лъулел условиябасанги букӀана, гьеб истигъаса бегьи жодое чӀезабейин абун. Истигъаса бегьи бегьунгутӀи жакъа нилъер заманаялъ чӀезабизе ккараб жо гьечӀо, ще нилъ жакъа исламалде рачӀарал чи гуреллъидал ругел, гьединанго жакъа гуреблъидал исламалъул тарих байбихьулеб бугеб, гьеб 14 векалъ цебего гӀалимзабаз Агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул гьелъие кьураб баян буго, бегьулеб букӀичӀеб анани гьез жодоца тӀухьдузда хъвазеги букӀичӀеб ва жодоцаго хӀалтӀизабизеги букӀичӀеб. Амма гӀемерисеб гьеб вопрос бицизе лъугьула гӀадамал, я жодода Къуръан-хӀадис битӀун бичӀчӀичӀел гӀелму цӀаланиги, яги гӀелму цӀалулаго нухда хутӀарал, гьезда нижеца абула гӀелмияб выкидышин абун. Выкидышин жо букӀула цо заман щвечӀого гьабураб лъимер, рагӀале щвечӀеб, гъовги ккола гӀелму жиндир рагӀале щвечӀев чи. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда абуралдасан ккола: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», щив чи вугониги Аллагьасе бокьун жиндие лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьолин абун. АбичӀо Къуръан хӀифз гьаби кьолин, кутубу ситтатал хӀифз гьаби кьолин, гьединго цоги-цогидал гӀемер-гӀемерал жал жакъа цо-цоял жиндалъун чӀухӀулел, ай бичӀчӀи. Гьелъ гӀелму гьеб ккола нур, гьеб гьечӀо мухъал, гьеб буго живго ал-Имаму Загьабияс рехсулебги. Гьелъ дин бичӀчӀизе кканани, чи вукӀине ккола жинца гӀелму чӀагояздасан босулевлъун, адаб бугел, хӀурмат бугел гӀадамасан. Ал-Имаму ШафигӀияс тӀухьдузда хъвавухъе, разияллагьу гӀангьу, ва гьединго Ибну Сириница, разияллагьу гӀангьу, гьебила гӀелму дин бугила, «فانظروا عمن تأخذون دينكم», нуж балагье, лъидасан нужеца дин босулеб бугеб абун. Гьел дин босуларо растӀеранал наскабазда масхӀу гьабизе бегьулин абулел гӀадамасан, ва гьединанго щибго жодор варагӀ-такъва гьечӀев, Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀел, щибго хӀинкъичӀого кӀиабилеб рагӀи кафир, мушрик абун букӀулеб, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби имамлъиялъул даражаялде рахарал гьеб рагӀи абиялдаса жал хӀинкъараб заманаялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. БичӀчӀунгутӀиялдасан ккола хехго бусурбанчи кафур гьавизе лъугьи. Нужеца хал гьабе, бокьарав бусурбанчияс къуялъ чан как балареб, суннатал рукӀа, фарз букӀа, жиб-жиб какил авалалда гъос абула: أنا من المسلمين, وجهت цӀалулаго дун бусурбабасан вуго, гъобго бакӀалда абула, وما أنا من المشركين, жив мушрикуназдаса гьечӀин абун. АлхӀамалъулъ абула, إياك نعبد وإياك نستعين, дуе буго дица Аллагьлъи гьабулеб, дудасан буго кумек тӀалаб гьабулеб. اهدنا الصراط المستقيم, дуца дун битӀараб нухалде тӀувитӀейиланги абула, лъикӀал гӀадамал жинде тӀуритӀарал. Гьединанго шагьадат битӀула аттахӀияту ташагьудалда, гьеб кинабго чияс къуйил цо чанго нуха абулеб букӀигун цадахъ чи вачӀи цогидав чи кафур гьавизе, гьеб ккола гьев чиясул бетӀер цӀурараб букӀиха, бетӀер цӀурараб букӀи. Ва гьеб бетӀер цӀурун гурони чӀеларин лъугьарав цо-цо молодёжьги буго жакъа нилъер заманаялъ. Букьа-букьаразда хадур инеги бегьуларо, гьезул хӀакъалъулъ Къуръаналда щибха хъвалев? Къуръаналда камураб жо гьечӀо, нилъеда бихьунгутӀи, рагӀунгутӀи гурун. Суратул Къаламалъул 35-абилеб, 36-абилеб аяталда, أفنجعل المسلمين كالمجرمين, жинца бусурбаби мужримуназде релълъунищила гьарилел, ай капур гьарун, ширкалде гӀунтӀизарун живго Аллагьас абулеб бу, ما لكم كيف تحكمون, гьаб щибила нужер ца хӀукму абулеб куц, гьеб рекъула гьезиех. Гьелъ нилъедаги рекъуларо Къуръаналъ абухъе нилъеца бусурбаби мужримуналлъун, ай мушрикунал магӀна гьел гьаризе рекъуларо. Ва гьединал жал хӀалтӀизарун, чанги бусурбан чиясул би гӀудубе тӀуна, Дагъистаналда чӀванщинав гӀалимчи гьедин гурищ чӀвараб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисаздаги абулеб букӀун, ألا لا ترجعوا بعدي كفارا. Нужила жиндаса хадур кафурзабилъун руссугейил, ай ضلالا, къусараллъун цо-цо риваяталда, يضرب بعضكم رقاب بعض, цуя-цуязул гарбузда кьабулел, Бухари, Муслимияс рехсухъ. Къуръан хӀадис бичӀчӀизе кканани битӀун щиб къварагӀул? ТӀуцебесеб гӀакълу букӀизе ккола. Аллагь цӀунаги, гӀакълу гьечӀев чиясухъе гӀелму щвелдасан, нилъеца нужее гьеб бицила, гьелъие мисалабих. КӀиабилебги ракӀ къварагӀула бацӀцӀадаб, щайин абунани, бераз Къуръаналде гӀакаги балагьула, бераз цинги ха цогидаб хӀайванги балагьула, гъолдаги бихьулеб жиги-жуги цӀудул зрение цӀикӀкӀараб бу, амма гъол мухъазда жаниб бугеб жо бихьизе кканани, гьеб бакӀалда къварагӀула чиясул батӀинияб духовный нур, гьелъ абуна ал-Имаму Загьабияс, العلم نور бугила Аллагь чиясул рекӀелъе рехулеб. Ва гьеб бу Сияру аълами нубалалда жинца хъвалеб: إن العلم ليس بكثرة الرواية. ГӀелму гьечӀил гӀемерал риваятал рицун кутубу ситтатасан, гьанисан, дубасан, гъубасан, ولكنه نور يقذفه الله في القلب. Гьеб бугила нур Аллагьас рекӀелъе рехул. Гъоб нур чиясе щоларо, радал бакъанида вирдалги гьарулел гьечӀунани, хвел-хубалъул пикруги гьабулев гьечӀунани, букӀани рабитӀа цӀар лъегъола, букӀани чамасдак цӀар лъегъола, букӀани сникерс, Марс цӀар лъегъола, цӀаразда бараб жо щибго гьечӀо. Гьеб букӀун гуруго. Гьебмаха чиясе хӀасуллъула хӀакъикъияб бичӀчӀи гьечӀунани гъов лъугьула замкнутый чих. Гьелъие мисалаби рачулу. Цояс цӀалулеб бугила: «Я ГӀайшат, навилни хамрата», – абун. «Я ГӀайшат, навилни хамрата». Гьанже ургъулев вугила гъов тӀад гъолда. Вахь, аварагас киндайин аб абуна: «Я ГӀайша, жиндихъ гӀаракъи кьейин», – абун, хамрат. Оцияс амугуле, хамрат гуро гьеб бугеб, хумура буго. Хамра абунани гӀаракъи, хумура абунани какичӀо абулеб жо. Гьелъ гӀараб мацӀ гъодинаб жо буго, вацал, букьу-букьухъе гьабулеб жо букӀулар. Гьединанго цогидас бицулеб бу, гьеб ккола Сабуни абун берарав гӀалимчи вукӀана, жив хваравха. Политиклъун жив вукӀичӀо, гьелъ Сириялъул фитна одобритги гьабуна жив, политика гьечӀолъиялъ, политика лъангутӀиялъ, гьелъ гъол цӀаларал чи общий куцалъ дуниялалъул лъугьа-бахъиналда нахъ хӀунтӀуларел, жанире лъугьинчӀого чӀараб лъикӀаб буще, гъозул гӀелмияб авторитеталъухъ балагьун, гъоб дуниялалъул политический бичӀчӀи гьечӀолъи лъачӀого, гӀаммаб халкъ гъозда хадуб инчӀого букӀине, гьебги лъазе ккола. Чанго цӀикъ хъварав чи вуссабуни, Аллагь гурхӀаги жинда. Гъо цо мажлисалда абулеб буго, цояс цӀалулеб бугила жинда цеве. Гъос абулеб бугила, Аллагьасул ракьалда малаикзаби ругин, жодоца тӀалаб гьарулел хӀалкъа закари, ай бихьинчиясул гӀаврат кӀвай. ХӀилакъа зикр абулеб бакӀалда, гъоб ккола хъваялъулъ релълъун букӀула, амма а, и, у мекъса абунани магӀна хулебха. ХӀилакъа зикр, зикруялъул кругал, Аллагь рехсулел мажлисал абулеб бакӀалда, гъос мекъи цӀалун абулеб бугила хӀалкъа закари, ай малаикзаби ругила ракьалда хьвадулел, ай гӀадамазул гӀаврат кӀвазе, битӀун букӀулевиле. Гьединал магӀнабиги гьарун нужги тӀамизе ру цо-цо жагьилзабаз гӀавратал кӀвазе, бичӀчӀулев гури. Гьел лъаларел чагӀазда нахъ рилълъине бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола Къуръан-хӀадисалъул жиндирго кӀалъалеб къагӀида букӀи. Ще гьеб ккола красноречиялда рещтӀараб жо, ще рещтӀараб? Муса гӀалайгьиссаламасе кьураб мугӀжизат букӀана гӀанса. ГӀиса гӀалайгьиссаламасе кьураб букӀана унтарал сагъ гьари, гьагъаб гурищха? Нилъер аварагасе кьураб букӀана щиб жо? Нилъер аварагасе кьураб мугӀжизат букӀана Къуръан, ай красноречие, гьеб заманаялъ къурайшазда гьоркьоб машгьураб красноречие букӀи халабун. Гьелъ Аллагьасул кӀалъай кӀиго куцалъ бачӀула. Я Аллагь абулеб куцалъги, я МахӀмуд Афанди абулеб куцалъги, бичӀчӀулев гури. Мисалха, нилъеца жиб-жибалъе хӀадисги бачизе бу, аятги бачизе бу. Цо хитӀаб буго Аллагьасдехун буссулеб, цоги хитӀаб буго сабабалдехун буссулеб, ай посредниказдехун буссулеб. Аллагьасдехун буссулеб щибха бугеб? «Инналлагьа гьувар раззакъ зул къувватил матин», Аллагь вугила ризкъи кьулев. Нилъер лъиго ишкал гьечӀоха Аллагь ризкъи кьулев вукӀиялда, Аз-Зарияталъул 58-абилеб аят. Цоги буго: «Иннака ла тагьди», дуца чи тӀуритӀуларила, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ман ахӀбабта», дуе вукьарав чи, «валакинна Аллагьа ягьди ман яша», Аллагьас тӀувитӀула тӀувитӀулев чи, дуца чи тӀувитӀулар. Гьанже щибха бугеб? Цо-цояз цӀалула гьаб аят, гъодинабго цоги аят, цоги сураялда бугеб гъоб бихьулар. Гьелъ гъоб хӀайван гӀадин чи вукӀине бегьуларо, цуяб бер беццаб, дов цуяб бер беццаб хӀайван букӀула гьетӀун улеб, долда равновесие кквезе кӀоларо. Гьелъие мисал щиб бугеб? Мунагьал чурав Исуца цо хӀама бусулеб букӀана, цебе нижер Басрияб русул жаниб машин хӀалтӀуларо, ще нухал рукӀичӀого, гьелъ жиб-жиб рукъуб цинги жо баччизе хӀамул хьихьула. Мунагьал чурав Исуца, цо хьаргабиса чи вукӀана гъо ричулев, гъосухъа хӀама бусулаго чӀегӀераб кьараяб лъикӀаб, дов рикӀкӀадасан вачӀулев мунагьал чурав МухӀаммад-ТӀагьир абун мадугьал гӀурму вехьлъударав, дунги аскӀов школалда цӀалулев заман, гъос ахӀана: «Юсупил, гьеб хӀама бусугейилан». АскӀове щведал гъос абуна: «Юсупила, гьеб хӀамил цуяб бер беццаб бугилан гъос». Исуца абуна гъосда: «Дуда гъоб кинила лъараб гъоб беццаб букӀи, дуда гъоб бихьизеги бихьичӀо, дубегӀаниса гуруг». Гъос абуна: «Гьесеб дуда аскӀов бачулаго жиндеб гьетӀун ине бихьанил». Ай мустакъиман, игьдина сиратал мустакъим гьечӀого, гьетӀун инеб. Гурищха? ГьетӀун инеб. Доб хӀама, хӀайван букьараб гьетӀун улила, канлъи бихьула хъале, беццаб рахъале гьечӀого, бичӀчӀулев гури. Гьев чи вукӀине ккола Къуръаналда жаниб кӀиябго рахъ жинда бихьулевлъун, кӀиябго хитӀаб. «Иннака ла тагьди ман ахӀбабта», дуца тӀувитӀуларо дуе вукьарав чи, «валакинна Аллагьа ягьди ман яша». Цинги Ал-Къасасалъул 56-абилеб аят. «Ва ма рамайта из рамайта, валакинна Аллагьа рама». Дуца рехичӀила, дуца речӀчӀараб заманаялъ речӀчӀичӀила, Аллагьас речӀчӀун гуро. والله يحيي ويميت. Аллагь вуго жинца чӀаго гьарулев, хвезарулев, Али ГӀимраналъул 156-абилеб цебехун рехсараб аят, Ал-Анфалалъул 17-абилебги киниги. Аварагасул хӀадисги: «إذا سألت فاسأل الله». Гьабги буго киназго бачун. ХӀадис гьечӀищила, дуца гьаридал Аллагьасда гьаре. ТӀокӀав чи бегьулар. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Кумек тӀалаб гьабидал Аллагьасдаса тӀалаб гьабе. Гьеб ккола цо рахъ. Гурищха? Цо рахъ бихьун, цо рахъ бихьичӀо бегьуларелъидал. Гьанже Къуръаналда жаниб бугеб хитӀаб, гьединго хӀадисги цо-цо бачулеб буго халалъичӀого букӀине, сабабалдехун буссун абураб. Сабабалдехун. Нилъеца я МахӀмуд Афанди абулеб киниги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулеб ккола: «من استعملناه على عمل», щив чи вугониги жодоца, жинца цо гӀамалалда тӀад тун, «فرزقناه», жинца гьесие ризкъиги кьун, жинца ризкъиги кьун. Цебехун абулеб аяталда букӀана: «إن الله هو الرزاق», Аллагь вугила ризкъи кьулев, гурищха? Гьаниб аварагас абулев, жинца ризкъиги кьун, «فرزقناه», цинги «رزقا، فما أخذه بعد ذلك», гьелдаса хадуб гъос тӀаде бусараб жо, «فهو غلول», гьеб бугила хияна, ай как ришват хӀисабала бусараб жо. Гьеб Абу Давудица бицулеб хӀадис сахӀихӀияб кколеб. Цоги: «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما», нуца гъол лъавукъал гӀадамазухъе буцӀцӀи кьугела, «وارزقوهم», нуца гьезие ризкъи кье, «فيها», ай гьелдасан нуца гъозие ризкъи кье, цинги нужехъ бугеб гъозул буцӀцӀудасан, «واكسوهم», нуца гьезда ретӀизеги ретӀе. ХӀакъикъаталда ретӀулев чи Аллагьлъидалха. Аллагьас Къуръан нуца ретӀе, нуца ризкъи кье. Аллагьас хитӀаб гьабулеб буго сабабазул рахъалдасан. ХитӀаб гьабулеб гьечӀо прямой куцалъ, косвенный куцалъ. Хадусеб цоги аят: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Дуца тӀувитӀизего тӀувитӀулевго, авараг. Дуба цебехун абуна: «إنك لا تهدي», дуца тӀувитӀулар. БитӀараб буха. Аллагьас гурони чи тӀувитӀулар. Амма гьаниб бу: «وإنك لتهدي», дуца тӀувитӀулевго, ай мун вугевго сабаб, гъол гӀадамал дуца тӀуритӀиялъ бихьули, кӀиябго аят буго. Гьаб аят ккола Сурату Шура, 52-абилеб аят. 52-абилеб аят. Доб аят ккола: «إنك لا تهدي», дуца тӀувитӀуларо абураб, Суратул Къасасалъул 56-абилеб аят. 56-абилеб аят. Доб буго Аллагьасдехун бугеб прямой куцалъ бугеб хитӀаб, гьаб буго, ай сабаб халабун, «إنك لتهدي», дуца тӀувитӀулевго, мун вугевго сабаб гӀадамал тӀуритӀиялъе. Цинги Аллагьас гъов сабаблъун гьавурав чиясда, ле, дун тӀувитӀерил абизе бенгутӀи букӀули? Я. БукӀуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги буго, дуба цебехун абуна: «والله يحيي ويميت», Аллагьас хвезеги гьарула, чӀагоги гьарула. Цинги: «قل», дуца абе, авараг, «يتوفاكم ملك الموت», гьас нуж хвезарула. «الذي وكل بكم», ай нужеде вакил гьавун тӀавур гъос хвезарула. Доб аятал буго, Аллагь вугила жинца хвезеги гьабулев, чӀагоги гьабулев. Гьав вуго, гьанибехун вуго, цинги малакул мавтас хвезарула абун. Гьанибехун вуго сабабалъул рахъалдасан бичӀчӀулев гури, сабаб халабун. Доба рахъалдасан вуго прямой куцалъ. Гьединго ГӀиса гӀалайгьиссаламас абура: «أبرئ الأكمه والأبرص», жинцайила унтарал сагъ гьарула, «وأحيي الموتى بإذن الله», жинца чӀагоги гьарула, дица чӀагоги гьарула, дица, ам Аллагьасул изнуялдалъ, дица чӀаго гьарула абулев гъос. Цебехун букӀана Аллагь вуго чӀаго гьарулевги хвезеги гьавулев. Гьанже Аллагьас гъов чи гьавураб махалъ, чӀаго гьарулевлъунги хвезарулевлъунги сагъ гьаризеги Аллагьас гъосухъе къуват кьураб махалъ, цинги: «Я ГӀиса гӀалайгьиссалам, дун сагъ гьавейил», абизе гъосда абизе бенгутӀи букӀули? Я, букӀулар. Амма нилъер игӀтикъад букӀизе ккола, киналъулго къуват кинала, ахир кинабго къуват Аллагьасдасан жиб букӀулеблъих. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги Жибрил гӀалайгьиссаламас абураб Марямидехун. Щибилан абураб? «لأهب لك غلاما زكيا», дица дуе кьезе цӀодорав вас. Жабраил малаикас гуревлъал кьулев, Аллагьас кьула гурищха? «لأهب لك», дица дуе кьезе, дица дуе кьезе абуна, Аллагьас дун сабаблъун гьавун вукӀин халабун, Аллагьас диде гьеб амру иш тӀамун букӀин халабун дуе кьезе. Цинги гъодинав чи вугеб махалъ, цинги гъов чиясда, ле, талихӀ батунин, бевлелъун батанани, дие цо кумек гьабел абизе бевгутӀи вукӀулеби? Нилъ накку чӀван гьардула хӀакимзабаза гъурщие гӀолохъ. Гъурщие гӀолохъ, хъулухъалъе гӀолохъ, хъулухъалъе гӀолохъ. Ниж цо хӀакимасухъе щвана цуявгун цадахъ, дов чияс, дов хӀакимасе гьабулеб букӀараб подхалимство бихьараб махалъ дун ракьул тӀерхьун инчӀевищилан ккана гьед. Гьанже гьагъадин рукӀал гӀадамал, цуяс цо вали-шайихасдехун: «Я МахӀмуд-афанди, цинги-ха, цинги нижеца мун Аллагьасде гьуркьу ккула, нижееха кӀвараб кумек гьабеян», абурун ва капурлъана. Гурищха? Гьаб бакӀала уже лъугьана кинабго гъегъ базех. Аллагьас Къуръаналда жан абулеб бугелъидал, дуца цинги-ха тӀувитӀуларо. Цуги аяталда абулеб буго, дуца тӀувитӀула абулеб магӀна. ШартӀ буго букӀине, нилъер игӀтикъад Аллагьасде букӀи, амма Аллагьас гъол чи сабаблъун гьарун вукӀиялъ, нилъеца асбабаздасан, сабабаздасан рачӀизе гьукъунги гьечӀо, бичӀчӀулеб гури, гьеб лъазе кколеб. Дубехун абуна нилъеца хӀадис: «إذا سألت فاسأل الله», дуца гьаридал Аллагьасда гьаре. Дуца кумек тӀалаб гьабида, Аллагьасдасан тӀалаб гьабе. Доб буго прямой куцалъ Аллагьасдехун бугеб хитӀаб. Сабабал хал гьабун руго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир хъулухъчи РабигӀат бни КагӀбил Асламиясда абулеб буго: «سلني», дуца дида гьаре. Доб хӀадисалда абуна: «إذا سألت فاسأل الله». Гурищха? Гьаниб абуна: «سلني», дуца дида гьаре. Аварагас щиб абичӀеб? Аллагьасда гьаре, дихъ жо гьечӀо. Гурищха? «سلني فقال أسألك مرافقتك في الجنة», жинца дуда гьарулила мунгун алжаналъув вукӀизе. Аварагас абичӀеб дихъа бажарулареб, кинабго Аллагьасдасан буго, гьеб муцӀа къантейилан абурабила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца дие кумек гьабейила بكثرة السجود, гӀемер гьабун. Амма инкар ккуни, кквечӀо. «سلني» абуни, абуна. Цуя бихьун, цуя бихьичӀого бегьуларо, дов цо хьаргабисас нижер исуе бичулев вукӀарав ХӀамид гӀадинан бичӀчӀулеб гури. Цинги гьаб заман буго гьединал чи гӀемерлъараб заман. ГӀемерлъараб заман. Истигъаса щиб жоха кколеб? Истигъаса ккола хӀакъикъаталда дуца я МахӀмуд-афандийилан ахӀи баниги, гьеб ккола мажазала косвенный куцалъ бугеб жо, амма хӀакъикъаталда дур игӀтикъад Аллагьасде букӀула, Аллагьас кьунгуни жо букӀуларинан. Йо, хъизан! Гьуниса стаканги бусун ячӀаха цо. Йо, хъизан! БегӀани гуда ихьулигицин гьечӀуда. Йо, хъизан! АхӀана. Хъизани стакан бусун ячӀуличи. Я. Къуръан жан бугелъа: «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». Дуца эле речӀчӀараб заманалъ речӀчӀичӀо, Аллагь вугила речӀчӀулев. Хъизан гурелъидал хадуб стакан дуда речӀчӀулей гӀадан. Аллагь гурищ вуго, амма дуца ахӀизе бегьунгутӀи бугеви? Я. ГьечӀо, хъизамалдеги ахӀула гъос, хӀакимасдеги ахӀула гъос, кинасдеги ахӀула гъос, гьанцу валиясдеги хурхараб мах аллергия бала гъосда. Аллергия гъосда щибали гъуба жаниб буги жин букӀиялъ. Капураб жин букӀиялъ гъосда жаниб бугеб, гъоб жиналъ тулев гьечӀо, гъоб бичӀчӀулев гури. Я, хӀалахизавунх. Гьеб буго жакъа бугеб унти. Гъол гӀадамал нижеда лъалелъидал, нижеда сиралдаги рихьарал гъол. Цинги гьа, щибго варагӀ гурел, такъва гурел, гьеб къавм буго гъоб цо бичча-бихъан тараб гӀи гӀадинасеб. ГӀи гӀадинас. Ниж гьаниб цо Хасавюртал цо русулъе щвана, ниж АнирачӀудасаха. АнирачӀудаса жеги дозул махӀу кӀараб заман букӀаралъидал. Доб русулъуге дол гӀадамал рихьараб махалъ, дол рихьиго букӀана страшных. Рас хачӀеб, гьарш-гьаршараб. Цинги, гьа, къунцӀи-кӀутӀи гӀи къунцӀулев гӀадин бугебха. Нижеда анкьусун къватӀиб баниги Дагъистаналда гьаниб бугеб тайпа бихьичӀо. Гьанже лъугӀун вуго андалха. Доб порода лъугӀун буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ибну ХӀажар, гьеб лъаларев чи вукӀичӀо, ШархӀул ИдахӀалда Ибну ХӀажарица щибила хъвадулев? Ибну ХӀажаридайищ лъалеб? Жакъа мадраса лъугӀичӀо нухда хутӀарав гьав цуясдайищ лъалеб? Лъида лъалеб? Цо чӀикӀав вугеб маха нецца абулан, гӀурургӀалде чурдезавулеб махалъ, нуца гӀаврат къватӀиб баккизе бегьуларинха, тӀажу гьабха чертик букӀизе кколин, чертищ абула, чертикищ абула, гъов жо халатаб букӀизе кколинав. Гьанже цо чӀикӀаса гьитӀина гӀолохъанав васас тӀажу къутӀун буго рукъубха, гъоб цингиха гъуркьаха, гъоб гӀаврат къватӀиб баккичӀо букӀиз. Эбелалъ абидал, дуца аб тӀаждае щибин гьабурабин авурма, гъос абун буго, цӀакъ къарагӀи, дудайищин лъалеб, ГӀалихӀасдайищин лъалебиланха. БичӀчӀулев гури. Нилъедайищ лъалеб, Ибну ХӀажаридайищ лъалеб, лъида лъалеба? Я, Ибну ХӀажарида. Нилъ щалуг Ибну ХӀажар данде ккун. Бокьа русе, гьаб Дагъистан кинабго бусе. Салафиял рукӀа, суфиял киналго рукӀа данде къан. Ибну ХӀажарица бейзабураб жо жакъа къуялъ нилъеца кин отказ абулеб? Гьеб буго ХӀасан устарас хъвалеб, къуддиса сирругьу, Нажмудиница жиндихъе бачӀанила хъван, гьеб Накъшубандияб тӀарикъаталъе жинда цо аслу дуба гьанисаги лъаларин, амма Ибну ХӀажарни эзаса вукӀани тулинха жинцайин абун. Сайфулла къадияс хъвадулев, къуддиса сирругьу, гьев Ибну ХӀажар гьездаса вукӀи гӀеларищила, дир вас, нилъее? Гурев гех. Жакъа дие Ибну ХӀажар вукӀи гьарзаго гӀулах. Жакъа Ибну ХӀажарихъ букӀанси гӀелмуйищ дихъ бугев? Цинги цо лист, цо барашулка гӀарабалъ хъван бажаруларищинав чи вукӀула Ибну ХӀажаре ревизия гьабулев. Ахир заман бугоавха, гӀемеру гӀабдал интернет баккараласа къватӀив вачӀарухъ. Гьелъ гъозда хадур нилъги ине бегьуларо чахъаби гӀадина, нилъги гӀадамал лъидал ругелха, цодал цӀудурго рукӀизе ккола. Ибну ХӀажарица щибилан хъвадулев гьеб ккола, цинги ИдахӀ абулеб хӀежалъул тӀехьалда тӀад бугеб жиндир хӀашияталда, Нававиясул тӀехьалда тӀад бугеб хӀашияталда гъос хъвадулев: «Ва ла фаркъа байна зикри тавассул», рехсеялда гьоркьобги, «вал истигъаса ва ташаффугӀ», шафагӀаталдаги, «ва таважжугь бигьи», дун дуде вуссула МахӀмуд Афандиясдалъун гьев гьоркьоб абиги, тавассулги, ташаффугӀги, истигъаса щибго батӀалъи гьечӀила абулеб буго Ибну ХӀажарица. Анбияздалъун букӀа гьеб, авлияаздалъун букӀа гьеб. ХӀакъикъаталда нилъ гъоздалъун Аллагьасде иккула, жакъасеб къуялъ мисал бачизе бегьула. Цинги нилъер Wi-Fi хӀалтӀулареб махалъ, нилъ Аллагьасдаса рикӀкӀадал рукӀиналъ, нилъеца гъол гьуркьур кколуг. Нилъеца гъол гьуркьур кколуг. ЧӀияс абула, дур Wi-Fi батани хӀалтӀулеб, дие раздача кьейилан. Гурищха? Раздача кьейилан. 90 абилеб сум букӀана, ниж хъвартихьуни цӀалулеб заман. Жиги-жиги 89 букӀун батизе бегьула. Ниж Махачкалалде щвараб заманалъ гъуре рачӀун вугоан, доб маха букӀараб идеологиялъул бетӀерги цӀарал рехсун щвезе, баракат бахъизе нилъерго мажлисалъул, гьелги гъосда цадахъ цогидалги. Ниж магӀарухъ ругел заман буго гъоб. Нижеда Кизилюрталда вугев цо цӀаларав чиясулги гъосулги диспут кассеталдасан рагӀун букӀан. Неца абулеб буго идеологиялъул бетӀерасдаха, абулеб неца. Дуца абулеб бугин, диде ахӀе, «НахӀну акърабу илайгьи ва нахӀну акърабу илайгьи мин хӀаблил варид» абун сурату Къафалъул 16-абил аяталда, ягъари 73 соналъ рукӀанин ахӀделел, я Раб, гьал коммунистал нахъе раче, я Раб. ГьедагӀан гӀагарда вуго Аллагьасда эб рагӀуларугищха вукӀара 73 соналъ? Неца гъосда абуна, ниж гьанже авалалда цӀалулел ругел чиха. Неца гъосда абуна, лейилан неца гъосда, дие цо ханасул яс юкьараб махалъ, цинги ха дие дой юкьарай гӀоларин, долъие дунги вукьизе ккеларищин, ригьин хӀасуллъизе кканан. Аллагь нилъеда гӀагарав вукӀиялъулъ ишкал гьечӀо, «Ва гьува магӀакум айнама кунтум», Аллагьасда бихьула, Аллагьасда рагӀула, кинабго лъала. Нилъ Аллагьасде ругищ? Гурищха? Нилъ Аллагьасде ругищ? Гъоб нилъер гьечӀолъи бахчизе, бацӀцӀизелъидал нилъеца гъоб хӀалтӀизабулеб. Живго Загьабияс цогидаз тӀухьдузда хъвадулев вуго ункъабилеб, щуабилеб къарнуялъ Самаркъандалда бакъги бан ракъи бугеб маха гӀадамал анила кире, ал-Имамул Бухариясул хабада аскӀуб гъов гьуркьу ккун Аллагьасде ахӀиз цинги цӀад балинав. Гьануца халабе, кинаниги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз тӀухьдузда жаниб рехсулеб буго асхӀабзабаз абурабги: «Я МухӀаммад, цогид гьанже вачӀула эбила щибилего санадила кинилегуйла, щибилегуйла кинилего ревизия абиз». Ле, мунагьал ччукӀаяв, мунагьал ччукӀад, гьеб бакӀалда куфру букӀарани, гьев имам абулев чияс гьеб жо тӀухьудаго рехсезе бегьулеб букӀанищ? Суал кьез ккеларищ, вац? Гьеб куфруялде улеб жуги букӀун, дудаса ревность гьечӀевищ гьев вукӀарав диналъе, гьес хъвазе ккеларищ, ле, гӀадамал, гьаб жуялъ куфруялде тӀуритӀел гьарула, нуж цӀудурго рукӀа хъвазе ккеларищ? Ккелия ккелариле? Аватунха коммунистаз гӀезавурав, сосискаби ккун цинги гӀарав, аватун бищунго ревность бугев, исламияб дин цӀунулев. Гьединаб жо букӀулебиле? Гьединаб жо букӀулар. Ле, гӀабдални вукӀиз бел, дов гӀабдаласда хадув ули, гӀабдалзабазул рехъаби рукӀули? Я. Дов цо хъабан цебе-цебе арма хадур рукӀула, булъуназул рехъенулевха. Гьел хъабанида хадуб булъуна гӀадин, ваххамус ули гӀадамал рукӀулиле? Я, дамакъаги цо бетӀерал жан нах букӀулариби? Я. Я, вацал гӀалимзабаз, щеха вацал тӀухьдузда жанир рехсараб. Цинги Загьабиясги рехсулеб бу, Ибну Касирицаги рехсулеб, нуца тафсиралги гъозул цӀалулеб, переводалги гьарулел, гъоз гъов жо гъуба жанир щевац рехсараб. Рехсарама щевац гъо цуялаги гӀаги хъвачӀе гъуба жаниле, нуж цӀуне, ихӀзару, киса-кибего хъвалеб мах. Гьеб жо хъваз бегьилан гури, бегьилароаниле? Аватун бищунго кутакалдасан ракӀ унтарав исламияб диналдах. РакӀ унтарав исламияб диналда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел ТаршихӀул Мустафидиналда хъвалелдасан ккола: «Ва къавлу шахс ал-муъмин, я фулан» абулеб, чияс абулеб рагӀи, я фулан, я МахӀмуд Афанди вукӀа, я ГӀабдулкъадир Жилани вукӀа, цо захӀмалъиялде ккараб махалъ, жиб гьеб лъугьулеб бугила тавассулалъул хӀукмуялъулъе, гьеб бугила дуца гьуркьу гъов чи ккве, амма хӀакъикъаталда дур ахӀи Аллагьасде бугила, гъов вугила дуца мажазалда косвенный куцалъ, цинги ха гьуркьу ккулев чи. Гъолъул магӀна ккул: «Я фулан, атавассалу бика иля Рабби», дица мун васитӀалъун ккулев Аллагьасде, «ан юкъила гӀасрати ав юрадда гъаиби», ай жиндир захӀмалъи къварилъи бурхиялъейилан. ХӀакъикъаталда дуца гъов ахӀулев чи Аллагь вугила. Цинги «Ва иннама утликъал истигъасату биннабий вал валий мажазан», амма мажазияб рахъалъ бугила дуца абулеб гъол гьуркьур ккун ще, нилъер гъо мукъсанлъи нилъеца бацӀцӀизе букӀиз. Гьедин гуран Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб бу, Сулайман гӀалайгьиссаламас абулеб бу цебе чӀараб жиндир кинабниги буялда: «Я айюгьал малау, ле гӀадамал, айюкум ятини бигӀаршигьа, щал нужер рачӀине жиндихъе дой Билкъисил гӀаршги бусун, къабла ан ятуни муслимин, гъол жиндихъе бусурбаналлъун рачӀизегӀан». Дуба Йеменалда бугеб Билкъисил резиденция лъицайила жиндихъе бачӀулеб Шамалъул ракьалде. Гьеб абулеб бу Сулайман гӀалайгьиссаламас: «Я айюгьал малау, ле гӀадамалам, ле гьеб жо лъугьулареб жо буго, букӀулареб жо буго, дуца щиб хӀалтӀизабуна, дуца щиб гӀадамазе ахӀи балеб?» Абуни гъосдехун, Аллагь жинцав Къуръаналда жанир рехсулеб жо буго. Лъица гъо бачӀулеб? Цинги гъодин гъос гъов абураб махалъ, гӀифриталъ абураб буго: «Жинца духъе бачӀинила мун гӀуду чӀарав тӀаде вахъизегӀан». Гьеб заманиялда гъосул аскаралда гьоркьов вукӀарав Асиф ибн Бархия абулев кӀудияв валияс абула: «Жинца духъе бачӀинила бер къапизегӀан». Аллагьас Къуръан жан рехсулеб къиса буго гьеб. Цинги гъов Асиф ибн Бархияда дица абизе: «Я Асиф ибн Бархия», абизе бенгутӀи бугеви, Аллагьас кьуна гъов чиясеха, дой чӀужуялда ахӀулев киниги: «Я фуланай, чайник бусе цо, я фуланай, чакар бусе цо, я фуланай, гьединан гьеб куфру-ширкалде биччан танани, цинги рос-лъадиялда гьоркьоб бусурбанал чи хутӀулар. Жиб-жиб секундалъ вукӀизе ккола дибир гъозе магьари цӀи гьабулев, магьари цӀи гьабулев, магьари цӀи гьабулев. Гьеб жо битӀун букӀулевила? Гьеб жо битӀун букӀулар, вацал, цо дагьал цӀодорго рукӀизе ккола. СахӀихӀ Бухариялда буго цоги. Цинги ал-Имамул Бухарияс бицулеб, къиямасеб къоялъила бакъалъул бухӀи кутаклъараб заманиялъ, гӀетӀалъулъеги гӀадамал лъугьараб заманиялъ гьаб гӀинзуних щвезегӀан. Цинги гьагъаб куцалъ гъов ругел заманиялъ гъозе батӀалъи букӀуларила кире ритӀани, жужахӀалъуй кире кӀваричӀин ккарама гъоз ахӀи байла, استغاثوا بآدم, Адамиде ахӀи байла гъоз. Адамиде ширк гьабулин абулеви? Я, абулар, ахӀи байла. Ва гьединанго ثم موسى، ثم بمحمد صلى الله عليه وسلم. Цинги нилъер аварагасде балила гъоз ахӀи, нилъер аварагас гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозие, цинги гъоб шафагӀат цогидаз гьабизеги гьабичӀо, цогидаз نفسي، نفسي абураб заманалъ. Гьелъ Аллагь цо чиясе цо къуват кьураб махалъ, Аллагь цо чи кӀодо гьавураб заманалъ, нилъ Аллагьасде ине, дов чи гьоркьов ккун, гьеб жо бегьунгутӀи букӀуларо. Чи гьоркьов ккун, дов чиясул гурде гьоркьов ккезе бегьараб заманалъ, дов чиясул чӀумал гьоркьов ккезе бегьараб заманалъ, дов чиясул чалма гьоркьов ккезе бегьараб заман, живго чи бегьуларви? Гьелъ Ибну Касирица хъвалеб ккола, Ибну Таймият хвараб гьаб хӀал букӀанила досул, жаназаялда кверал рахъулеха досда нахъ рилълъарал гӀадамазул, ва гьединанго дов чурараб лъин чангияс гьекъанила, гьанив цо вали-шайихасул хӀатӀал чурараб лъин дица гьекъанани, гьеб ютубала киса-кибего лъезе буго. Ютубала киса-кибего лъезе буго. Цинги досул чӀумал русанила, чӀумазул кумаласа мукӀанила баракат тӀалабил. Гьари, гъов чиясул гурдедалъунги, тӀаждадалъунги, маргъалазлъунги бегьараб мехалъ живго чиясдалъун бегьулариби? Я. Живго чиясдалъун бегьуларибила? Гьеб, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Нижеца нуж гьанже къукъ гьабун рехсулеб бу, тӀухьдузда жаниб рехсулеб бугеб жо, я МухӀаммад абун. Цинги, я МухӀаммад абун. Ал-Имамул Бухарияс Фил Адаб абулеб тӀехьалъулъ рехсулелдасан ккола, цинги Ибн ГӀумарил бух цӀунцӀрахараб маха, гъосде цуяс абунила дуе бищун вукьулев чиясул цӀар ахӀилан, гъос ахӀан, я МухӀаммад абун. Я МухӀаммад абун. Гьеб буго цо. Гьединабго МавкъигӀатул Ямамат абулеб гъазаваталда, ва МухӀаммад абун букӀарабу гьужумалъ улел асхӀабзабаз ахӀулеб жо, ва МухӀаммад абун. Гьеб гъазаваталда чӀварал руго 700 гӀадинасев хӀафиз. Гьанже гьужумалъ ва МухӀаммад абун улел рукӀарал асхӀабзаби кафургойищха хварал? Гьеб жо чияс абулеби? Я. Рехсулеб буго лъица? ТӀабарияс рехсулеб буго, цинги гьединанго Ибну Касирица, Ибну Асирица, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз гьеб рехсулеб буго. Я гӀибадаллагьи, агъисуни абураб. Я гӀибадаллагь, гӀалахалда вугеб заманиялъ жиндир варани жо тӀагӀараб мах, я гӀибадаллагь, гӀадан чи вихьулев гьечӀо, я Аллагьасул азал, дие кумек гьабе, гӀадан чи гьечӀо. Гьеб ал-Имаму Нававияс Азкаралда рехсулев, Ибнул Къайим абун Ибну Таймиятил жиндирго мутагӀалимас гьеб рехсулеб буго, цинги Ал-Вабилу Саййиб абулеб тӀехьалда жинцаги хъваледасан ккола жиндир учитель Ибну Таймиятицаги хӀалтӀизабунилеб. Зайнабица ХӀусейнил ясалъ, доб кинабниги жо жинда бихьун хадув, чӀварав эменги вихьун хадув, къутӀ-къутӀарав гъолъ, я МухӀаммада, жинца ахӀараб. Гьеб Ибну Касирица Ал-Бидаяту ва Нигьаяталда жинца рехсулев. Цинги гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, вацал. Ибну ХӀажарил рагӀаби руго гьадинасел. Ибну ХӀажарих: «Я Набияллагь, я хайрал бария, я Бичасул аварагила, халкъалъул лъикӀав, бижагьика аттакъи фаслал къадаи, жинца дур тӀадегӀанлъиялдалъун Аллагьасда цеве бугеб цӀуни тӀалаб гьабулев вугила къиямасеб къуялъул цинги захӀмалъиялдасанам». Гьеб Ибну ХӀажарица жиндир диваналда хъвалеб. Я Набияллагь абун, бусирияс, я акрамал халкъи ман алузу бигьи, я халкъалъул хирияв, лъидейиле дун кӀанцӀилевха, сивака мун гурев, гӀинда хӀулулил хӀадисил гӀамими, къиямасеб къоялъ дов гӀаммаб захӀмалъиялъулъ гӀадамал лъугьараб замане. Цинги аб дуниял хисулеб жо букӀула, вацал. МухӀаммад бин ал-ГӀалави Малики хварама тӀаде жаназаялъул как бачӀила Судайсицайилан абула, сунсерекъа Судайсил байтал цӀалулев рагӀана дида интернеталда жаниб бусириясул аварагасул хӀакъалъулъ абураб. Гьеб байт доз цӀализего киб цӀалулилан, кутакаласа инкаралда рукӀарал чи. Кутакаласа инкаралда рукӀарал чи. Гьел чи вукӀине бегьуларо, красные пришли, белые пришли иламун хенулев шапка гӀадинан. ВукӀиз белищха? Цинги дир хӀакъалъулъ цуяс абулев къватӀиве лъутун арасха. Он таким пришёл сюда в Сирию и таким ушёл абун. Щиб дун шапка гурелъул гьадин хенезавизе вугевиле? Дун дуе вачӀизегӀанги цеве гьанив цӀаларуги вукӀана цӀурураб, цинги ха бухӀараб, гьуинаб цӀекӀаб батӀа бахъизе лъалан щванщинаб бакӀалда, цинги дица дир динги хисизе, мазгьабги хисизе щиб ретӀелищха бугеб бугебиле? Я. ГьечӀеблъидалха, щванщинаб бакӀал цучал хисулел ретӀел букӀулевиле? БукӀуларелъидалха. Догу чиха, кивинух. Цинги гьедин жо, вацал, гьел цо дагьал цӀудурго рукӀизе ккола, цо дагьал цӀудурго рукӀизе ккола, бица-бицала хадур инеги бегьуларо. Цинги хатму салат элъейила хӀужжа далилин абула. Дов МухӀаммад Сакъафица абун цӀакъ рагӀи, живила дов СагӀудиялъул гӀалимзаби гудан чӀварма, жинца дов замунила кваназе усулал нахъа ругема гени ккуни бевулевищин. Цо цинги пихъ лъураб тӀасиниса мусун бевлин абунил, гӀеч ккуни бевлищ бевлин, цӀибил ккуни бевлищ бевлин. Гьанже кинабго цадахъ гъоб тӀас бусизе бевлищил абун, руцӀцӀун чанила. Я. Интересный жо гьечӀи? Я. Киназда тӀас бусизе бевлищин? Ва бевлароха цо-цо ккун бусизе ккули. Цо-цо ккун бусани хӀалалаб, цадахъ бусани хӀарамаб. Гьедине жо букӀулебиле? Гьеб ккола легкомысленностха. ГӀакълу гьечӀолъи буго гьеб. ГӀакълу гьечӀолъи буго. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Нуца букьанагӀан ахӀя МахӀмуд афанди нахӀтӀел рукӀа къуйнагӀан, амма игӀтикъад Аллагьасде букӀа, Аллагьас гъов сабаблъун гьабуравлъунги вукӀа гурищха? Гьеб бугеласа нахъе сундуго къварилъи букӀуларо, амма гьеб лъаларев чи бусурбабазул кьу вукӀуларо. Саламатав Хасавюрталда машгиталъул имамасул замин вугев чи вачӀана цо къоялъ дида аскӀове, дуца аб истигъасаялъ щинила абулеб, пула-пуланасил гьадин абулел рагӀулилан. Нецц абуна гъосда, валлагь, бегьулин хайлам, щейин бегьуларев. Ибну ХӀажарицаги бейзабура, Рамлиясги бейзабура, цогидазги бейзабура, жакъа дунги мунги щивин вугев, нилъеца гьаб добин абизеха. Доб бегьизабуларелилан абулезулги гӀалимзаби цересел дозулги мурад гьагъабин гъоб бугеб игӀтикъад гъов чиясул, цинги Аллагьасдехун гьечӀунани, амма Аллагьасдехун тӀубараб игӀтикъад бугунани, Аллагьас гьав чи василалъун, сабаблъун гьавун вукӀиги халабун, асбабаздалъун вачӀизе адиги букӀула Аллагьасе. БичӀчӀулев гури? Асбабаздалъун вачӀизе. Асбабал Аллагьас гъол гьаруну, гьаб дуниялалъул рокъо накӀкӀал гьарун вугев киниги цӀад базе, квен гьавун вугев киниги гӀурцӀизе, лъин гьавун вугев киниги къеч хьвазе, Аллагьас магӀнавияб рахъалъ гъолги гьаруну. Гьедин гурани, чӀахӀиял гӀалимзабаз гъоб хӀалтӀизабилароан. Ал-Имаму ШафигӀи жиндир мутагӀалим витӀарав ал-Имаму АхӀмайда щиб абизе, жинца бицизе, духъе цин дур имтихӀан хӀалбихьи абизе бугила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас макьилъги вачӀун жинда гьедин абун дуда абейин абун. Ос кагъатги бусун гъов витӀарав заманиялъ, цинги цӀали-цӀалун радал рогьаликатас хадуб нилъ гӀадинан гӀудун ал-Имам АхӀмад щиб къварилъищ гуринав мун. Хадуб гъос жиндирго букӀараб гурде кьун буго мутагӀалимасе, гъов гурде кьурама ШафигӀияс абула гъосда, гъос дуе сайгъат кьунищила кьунила, кьураб батани жиндихъе щайила кьолареб чуризе жинца гьеб гурде, жинца гьурмада бахизе гьелъул баракат тӀалаб гьабун. Аллагьас Къуръаналдаго рехсулев Юсуп гӀалайгьиссаламас, цинги жиндирха гӀемерав жинда хадув гӀудиялъ, цинги беразда хъалд лъугьарав Якъуб гӀалайгьиссаламасул гьурмада тӀаде рехизе гурдеги бусун жиндир вацаздасан вац витӀи. гурдеги бусун. Гьанин цо табарук тӀала гьабулев вугони, тавассул тӀала гьабулев вугони, вери-вери гьеб жо вообще данде кколарха. Гьелъ цинги цо гӀабдал вукӀизе те русулъха, дов цо гӀабдаласда хадув киналго ине кколиле? Я. Кколарух. Аллагьас битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги, вацал. РекӀеде ккара-ккара жо бицула гьел гӀадамаз, хатмуги туге, салатги туге, цинги гьедин-гьедин гаргадулев чиясдаги абе, вехе вилълъайилан. Гурищха? Вехе вилълъайилан гъосдах. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.